Bismillahirrahmanirrahim. Ya Habib mau bertanya, sebentar lagi selesai Ramadan ini adalah Hari Raya Idul Fitri, di mana banyak orang Islam melaksanakan suatu yang namanya silaturahim. Apa fadilah daripada silaturahim ini ya Habib? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Silaturahim ataupun dalam bahasa Melayunya, kita menguatkan, mengeratkan hubungan persaudaraan kita dengan keluarga kita, adik-beradik kita, dan sahabat-sahabat kita yang lainlah. Jadi apabila kita berjumpa dalam saat yang mulia, iaitu hari Lebaran lah, Hari Raya Aidilfitri, di sana sini kita melihat siapa-siapa yang masih ada ibu bapa mereka yang masih hidup. Alhamdulillah, anak-anak dapat berjumpa lah dengan ibu bapa. Maka yang sudah tidak ada ibu bapa lagi, ya, kita hanya menyambutnya dengan baik. Hari Raya Aidilfitri ini hendaklah kita dekatkan hubungan kita, eratkan persaudaraan kita, walaupun adik-beradik kita yang kita sayang semua, satu ibu dan satu bapa. Supaya apa? Ibu bapa kita yang sudah meninggal ini, dia melihat dia di alam barzakh, dia melihat anak-anaknya tidak ada bermusuh-musuh di antara satu dengan yang lain. Ya, kalau kita pun bermusuh, katakanlah, ya, kita bekerja kan biasanya. Kadang-kadang ada guru sama guru pun ada tak sedap, ada hati lain, ada nak putuskan hubungan. Depan saja ada orang, ya, sebagai seorang guru, sebagai seorang ustaz, sebagai seorang pensyarah di sekolah-sekolah, di maktab-maktab ataupun di college-college, di university dan di tempat-tempat yang mereka kerja ini, kadang-kadang boleh berlaku antara satu sama lain itu kita tak setuju, ya, itu biasa berlaku. Guru dengan pengetua ataupun guru dengan sesama guru, kadang-kadang, ya, kerana ini kita menjadi permusuhan. Ini memang terjadi. Ya, Habib cakap terus teranglah. Habib bekerja dengan kerajaan, ya, Habib bekerja di pejabat, Habib bekerja di college, di maktab-maktab. Beginilah kadang-kadang kita berlaku. Ada yang tak suka, ada yang tak senang, ada yang ambil tindakan. Jadi depan saja. Jadi depan sebagai seorang Islam, tapi belakang sebagai orang munafik. Begitu. Ini yang banyak yang terjadi. Jadi kita putus hubungan. Kita putus hubungan kalau ada sebab, tidak apa. Tetapi kalau kita jalan yang benar, kita yang betul, tapi orang buat khianat sama kita, orang buat fitnah kepada kita, ingat, ini dosa yang sangat besar. Sebab itu ada Habib teringat satu orang, dia nak pergi Mekah. Dia bilang, Ustaz, apa syarat-syarat, hukum-hukum supaya haji saya diterima oleh Tuhan ataupun umrah saya diterima oleh Tuhan. Jadi dia bilang, dia dengar ada kata guru ini mengatakan beginilah, kalau kamu ada hutang, kamu selesaikanlah hutang kamu, bayarlah hutang-hutang kamu semua di bank ke di mana-mana, jangan bawa hutang, mana tahulah apa-apa terjadi bagi kamu. Jadi katanya gitu. Jadi Ustaz bilang, hutangnya berapa? Dia bilang dekat 300,000, bukan macam 100, bukan 500. Jadi kalau tak boleh bayar, macam mana Ustaz? Haji saya tak guna, ataupun haji saya atau umrah saya sia-sia? Tidak, awak pergilah. Awak bayar hutangnya itu sekadar yang awak janji sama bank kan, awak mesti bayar. Bayar. Nak bayar sekali 300,000, tak adalah orang yang senang macam itu kan, melainkan orang-orang yang berkaya-kaya boleh bayar gitu satu masa. Pergi haji juga Ustaz bilang. Pergi juga haji, pergi juga umrah, tak apa. Pergi, walaupun ada hutang. Tidak ada menjadi salah. Pasal tak ada syarat. Tak ada syarat rukun haji, tak ada syarat rukun umrah yang mengatakan kalau kamu ada masih hutang lagi, kamu tak boleh pergi haji, kamu tak boleh pergi umrah. Jadi macam mana? Bukan semua yang pergi ke sana tu, ke Mekah, buat haji, umrah semua tak ada hutang. Yang ada hutang bank sana, ada hutang bank, insya-Allah. Yang penting kita buat amal ibadah kita dengan sempurna dan kita mintakan Allah Taala menerima amal ibadah kita, haji kita, umrah kita. Itu yang penting. Ya, dan lepas itu kita balik daripada Mekah, kita bayar balik hutang.
dekat bank, kita hutang sama orang, kita bayar balik sama orang yang kita hutang. Begitulah dia. Itulah sebaliknya. Tetapi yang apa yang Ustaz nak ingatkan yang hari ini, yang permusuhan, persaudaraan, yang putus hubungan, yang Ustaz sendirilah sampai terputus dengan sahabat Ustaz, dengan kawan Ustaz, ya, sama-sama kita bekerja sampai mereka tidak kenal, yang mereka menjadikan permusuhan sama Ustaz. Itu yang banyak berlaku sekarang ini. Tapi tak apa, asalkan Ustaz tidak ada niat jahat pada orang, ya, itu yang penting. Siapa yang nak buat tukang fitnah, nak menjatuhkan orang, yang menyekat permintaan orang, menghalang segala permintaan orang, dia nanti jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sajalah, ya, yang Ustaz nak ingatkan. Musuh kita buat dosa sesama manusia ni bukan senang. Kalau kita berlaku dosa sama Tuhan, insya-Allah kita sembahyang, kita bertaubat, kita betul-betul minta ampun sama Tuhan, dengan akhir bulan Ramadan ini mudah-mudahan Tuhan terima apa dosa kita sekalipun, asalkan kita jangan syirikkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dosa apa? Dosa tak sembahyang, dosa ponting sembahyang, dosa kita dengan apa sajalah, asal kita tidak syirikkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi dosa sesama manusia, kita hasad dengki, kita berlaku zalim, kita menyakiti hati orang, macam mana itu kalau kita tidak minta maaf itu? Itu macam mana itu? Itu yang Ustaz takut. Itu walaupun ada orang tak suka pada Ustaz lah, katakanlah umpamanya orang benci pada Ustaz, tapi Ustaz tak apa, insya-Allah Tuhan itu ada. Tetapi orang yang menyakiti hati Ustaz, orang yang menyusahkan dan memutuskan hubungan Ustaz dengan mereka, sesiapa juga, Ustaz insya-Allah dengan Allah Subhanahu Wa Taala akan berdoa tetap, insya-Allah. Ustaz tahu yang Tuhan itu maha mengetahui segala-galanya. Dia maha, ya alim, dia yang maha mengetahui. Siapa yang niat jahat, siapa yang putuskan hubungan sampai Ustaz tak dapat berjumpa lagi, Ustaz sampai lari, sampai hilang pekerjaan Ustaz, tidak apa, insya-Allah segala-galanya semua rezekinya di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi siapa yang niat jahat itu, menyakiti hati orang, kalaulah Ustaz tidak mau maafkan, ya Allah pun tidak mau maafkan juga. Jadi dosa sesama manusia ini sangat berat. Jadi kita ingat baik-baik, kita dah buat amal ibadah, kita kononnya lah sembahyang malam akhir Ramadan, Lailatul Qadar, kita baca Quran sana, buat ibadah ini, buat sana, buat sini, buat majlis-majlis yang bagus-bagus. Tetapi itu belum tahu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nak ingat, itu belum tahu, itu hanya kita buat saja, kita nampak. Lagi-lagi akhir-akhir ini banyak yang tunjuk-tunjuk, bukan betul ikhlas. Riak banyak kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya orang mengetahuinya. Perkara-perkara yang begini yang banyak berlaku. Kita ingat, kita insaf, ya. Jadi kalau siapa yang sudah berputus hubungan, hendaklah kita dekatkan balik. Kalau kita rasa kita berlaku zalim kepada orang, kita minta maaf, kita cari orang itu sebelum kita mati, sebelum kita meninggal dunia ini. Kerana apa? Allah Taala tetap tidak akan melepaskan perkara itu, ya. Jadi itu satu nasihat pada Ustaz pada akhir-akhir ini. Walaupun kita sibuk dalam akhir-akhir menyambut hari raya ini, ingat kita sembahyang, kita Lailatul Qadar, kita sembahyang malam Lailatul Qadar ke malam 21, 23, 25, 27, 29, semua buatlah amal ibadah sebanyak-banyaknya, asalkan kita tidak buang-buang masa, ya. Walaupun ada orang sibuk sana, ya, pasal buffet sana, buffet sini, yang menjual murah, harga murah, pada inilah musimnya mereka kerja keras untuk mencari uang. Itu tidak ada menjadi salah, asalkan tidak melakukan menyakiti hati orang. Itu yang penting. Jadi kita dalam akhir-akhir ini, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya amalan kita ini diterima oleh Allah Taala. Orang yang niat jahat kepada kita, Allah Ta'ala akan nampakkan nanti, insya-Allah. Orang yang niat jahat, dia sangka dia punya dunia ini, dia punya pangkat ini, dia yang punya, dia akan nanti berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah Habib nak memberikan satu amalan, ya, doa supaya kita biarlah berakhir umur kita dengan kebaikan, dan kita biar, kata orang, akhir umur kita tidak jadi nyanyuk, kita tidak rosak mental kita tidak jadi gila, kita tidak menyusahkan orang, kita reda. Kalau kita datang umur kita yang akhir ini, Allah Ta'ala mengambilnya dengan cara baik. Inilah antara doa-doa yang Habib teringat. Guru-guru Habib dulu ada memberikan kepada Habib. Inilah doanya, ialah marilah kita membaca, mudah-mudahan Allah Ta'ala menerimanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad.
Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawma alqaka. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqri wa adzabil qabri. Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzalil umur. Ulang 3 kali ini. Kita minta akhir umur kita supaya tidak jadi nyanyuk, tidak jadi penyakit-penyakit hari inilah. Kata orang apa, demensia ke apa, tidak kenal orang, lupa segala-galanya, ya, kita jadi hina, ya, kita jadi hina akhir-akhir umur itu. Kita tidak mahu umur kita seburuk-buruk di akhir-akhirnya. Itulah doa itu diulang. Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzalil umur. Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzalil umur. Ini ada antaranya daripada ayat Quran juga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tapi artikan maknanya ialah, ya Allah, ya Tuhanku, yang pertama tolonglah aku untuk mengingati-Mu ya Allah, dan berterima kasih kepadamu, dan membaguskan amal ibadahku kepadamu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah sebaik-baik umur aku ini di akhirnya, dan sebaik-baik amalanku hingga akhir umurku, dan sebaik-baik hari bagi aku ialah hari yang dapat aku berjumpa denganmu ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu ya Allah daripada segala kekufuran dan segala kesusahan, kefakiran, dan minta dijauhkan daripada azab kubur apabila aku berada di dalam alam kubur. Ya Allah, aku berlindung denganmu ya Allah daripada seburuk-buruk akhir umur aku pada akhir kesudahannya sebelum aku meninggal dunia ini ya Allah. Berilah umur aku dengan umur yang baik, yang tidak menyusahkan orang dan tidak menakutkan hati orang, supaya aku dapat bercakap dan mengenal orang dan anak-anak cucu aku semua dengan kenalan, dan tidak rosak otak aku dan fikiran aku di akhir-akhir umur aku ini ya Allah. Itulah dia antara doa-doa ya yang penting kita berdoa. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima doa ni. Dan lagi satu pesanan Habib, jasa ibu bapa kita tidak dapat lupa. Kita tidak boleh bayar macam mana jasa ibu bapa kita. Jadi ingatlah, sesiapa anak yang sudah jadi anak, ya, anak laki-laki baik, anak perempuan baik, biar berpangkat berkaya raya ke, orang yang berguna, ingatlah, doakanlah kepada kedua ibu bapa walaupun mereka sudah meninggal dunia ini. Kita doakan dengan doa yang selalu kita dengar, bismillahirrahmanirrahim, rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ataupun doa, Allahummarham walidina, Allahummarham walidina, Allahummarham walidina. Ya Allah, rahmatkanlah kepada kedua ibu bapa aku. Dan tambah lagi, Allahummaghfir li abaina wa ummahatina, Allahummaghfir li abaina wa ummahatina, Allahummaghfir li abaina wa ummahatina, Allahumma ighfir lahuma warhamhuma waj'al lahuma min ahli jannah birahmatika ya arhamar rahimin. Berilah hadiah doa ini, kita bacakan doa ini sebagai hadiah kita kepada kedua ibu bapa kita, supaya ibu bapa kita rasa gembira dan nikmat di atas anak-anak yang mendoakannya. Itulah dia pesanan Habib ya di akhir-akhir Ramadan ini. Walaupun macam mana pun kita sibuk sekali dengan perniagaan, dengan jalan sana jalan sini, round sana round sini, dan kita beribadah, kita sembahyang, dapat menyambut ya malam Lailatul Qadar, kita buat segala amalan sampai akhir malam hari raya. Dan teruslah kita jangan putuskan hubungan kita dengan keluarga kita. Jadikanlah kita orang-orang yang beriman, yang betul-betul beriman dengan Allah Ta'ala. Kita berhadapan dengan keluarga kita, adik-beradik kita dengan gembira, dengan muka yang mesra, dengan muka yang gembira, yang Allah Ta'ala ingin melihatnya. Tuhan nak melihat keluarga yang macam mana yang baik ini. Jadi kita berdoalah kepada Allah Ta'ala, dan niat Habib mudah-mudahan elakkanlah daripada segala permusuhan, segala perkara-perkara yang buruk kita maafkanlah ya. Mudah-mudahan amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.